Saayun sapa bimbingan mama jo kamanakan malape bulan Ramadan salam bajawe kamanangan barayo di kampung kita adai budaya di tanah buno bajawe tangan saling basuh arek ganggang saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketoprak gulai kapal dasanda gurau josana dari rantau nelah pulang Minang Maimbau salam barayo dari Minangkabau bersembang tangan saling